ning pathe alam nangthan chonoi. Apor ke padam bomlo. Mo apor nangrilo te arnisi ke bucherap longpo. Nangning thirsi bina rumit. Mantu apor nangkeleji. Lapuson si kaiketa nephan nangchak bomlo. Kaiketa nangning thirsi. Aningkan amatsi la Baharul Islam atum laso Rani Makai Gaidinliu along so documentary along ta laso isi kacherapdun, kachetudun lason aputhak pensi adunthu ke kacherap pusi matha nangkokpo. Lapen thu aphi si ako methang la oviharchi abang ke. Oviharchi. Laso si nang sonse lo. Laso kasonse komantu aningkan lo pu ne? Ya, ti, kasonse pulo tangte la story mate la tomo aputhak kiri kanan ketok, laso script aputhak ketok, sub division pen neli lahai kisi kedang pen pulo tangte 97 pensi kecheng pule pudet heno ne lo. Alun ta laso ahut pensi 97, 96 pensi nangchenglo, methang si lun bonda lo. Oviharchi along alun anamokha neli methang si bonda lo, pen recording lo. Recording ta halaso abang Guwahati dam nangkok. Pen isivet angdeng pen le laso alun recording damdet, lapuson ta kalidet. Alun angdeng do. Kaprek kaprek apor ahut si recording dam nangkoklo. Laso recording dam Guwahati along kaprek kaprek a-singer atum kelun abangphu alunsepo alunsepi atum ta lason kangvai dokoklo. Bari Rongpharpi aphan ta palunlo. Pen Raju Rongphar, Raju Rongphar. Saiteswar Ronghang, Horen Tokbi. La alanglitum aphan si la Guwahati along son recording si la kisi kedang la lun amukha ke halaso ahut pensi nangchenglo. Ta la shot ke na dokave ke 99 along pensi cheng klem ha. 99, 2000 along si laso shot ke patanglo, shot ke anamokha ke. Aphi ansi neli methang pen kechengpon pu, oviharchi abang ke lang chotlo. 2000 along abang si paklangponlo. Paklang la 2000 aphi along le, 2001 laso along along pensi paklanglo. Last year, laso kedisi aningkan along si paklanglo. Si Anke lapen la oviharchi along nangli keklemdun along komat ma si nangcherapdun dun ne? Oviharchi along na keklem kedam aputhak kecheng ako ke la kesonse dokave ke methang invest pensi kematha pule pudet ta heno ne. Aphi abang neli inut banghini ajirpo atum aphan, ajirpi atum aphan chingki linlo. Ajahak atum ke kekroi ta dolo, ajahak atum kekroikre lapuson ta do. Oviharchi along la kecheng longlo pote ba pini film klemlote lason la haladak Guwahati asor la Bangali atum akhei jan laso kachehang amatsi neliphan ta la laso apor puri chit amat la Naba Kumar Das aphan neli vandet. Chingki damlo amatsi nai pu amatsi vanglo. Sa aphi pen abang Naba Kumar Das pensi paklemlo sitame, la kaduri do tangka poisa lason pen ne kaduri dokok amatsi laso aputhak camera abang la ana kimi longledetlo. Camera kimi longle pen ajoksi la asap asup la middle class, middle laso system a camera pensi kam pachun le. Kam pachun. Lasi lahelo. La shooting dam ke la ke Karbi Anglong. Laso anchot ma mate angtan ta dam tu. Karbi Anglong adang pen angtan abang ke Umrongso anchot. Umrongso. Umrongso muthe la lake along pini neli laso along along neli lason shot ke-en do. Pen anke Karbi Anglong si pachok de lason si dolo po, kopilo ma lapu Baithalangso na pe ko la Tereng. Pen la West abang prai phak en lo lapen lapu Karbi Anglong atang pi lason si klem te lason si dolo. Laso shot ke-en amukha. La ove harchi along cheparjan abangphu aphi atum ke komat iklo ne? Kecheparjan abangphu abangphi atum pulo tangte dak Phuloni kedo Rapsara, Korte Ingjir atum angse. Ala Dilip Bey ta ladak Phuloni amat lo. Ko Horen Tokbi ta lason thak lo. Pen Babu Rongpi amethang mata pen la Mamoni. Moina le Mamoni Beypi lata ladak amat lo, neli kasopi amat lo, neli so aron lo. Lapen la kedo kave la Honsiri kedo-an, artist kedo-an. Laso cheparjan abangphu abangphi kedo-an ta ladak Karbi Anglong, mane Phuloni homosti kedo Rapsara abangphu abangphi atum angse lo. Ala Ingti Asang punon, Center asor punon, Tarabasa asor punon, ba Jawaharlal Bey atum punon. Sob lahai ta sob dak Phuloni riso ejang atum aphan si pangrum lo. Ta kekroikre kephere lason pen ajok duhi si abang ke la actor pen actress aphan akesung dolo, kephere rinti. Lasi upai ave ong si Raju Rongphar amat ta actor kecheplangji aphan ke aning hanghe. Kaprek ason a side part en nang-endun nangji pute klempo. Jongsi ako kali pulo tangte klemkle. Klemkle. Lason tha Moina ta lason tha lo, mane la Mamoni Beypi ta actress. Taralangso la opera student along laso ethe thini nangthandun thak ta. Taralangso Karbi People Hall along opera student pen keklem rap ethe thini alamthe aphuthak pulo tangte haladak kecheng ako neli ma Karbi aphuthak, ajahak kelun kekan aphuthak si matha chot. Sitame la aphi drama, mate opera, la ballet, ma son aphuthak la-an keklem ponji pu mathathe. La rong aje ahut ningkan isi sek demonstration aphan si klem pon chot nangji, lason si matha dam chot. Sitame aphi abang ke lason vangthu si la mobile theater aphuthak, lahai aphuthak anta vangjuilo. Kecheng ako haimu alamthe aphuthak lata Bokhonto Das amethang si sonse lo alam alun ketok laso lo lapen Chandrakanta Terang dun amokha lahai sonse ponlo. Si kecheng ako la demonstration Taralangso la Karbi Youth Festival ahut demonstration aphan pusi hadak pen isi ballet opera pu aphan student atum pen Kolkata pen kevang Gautam Chattopadhyay pu. Hala alangli la Dhorom Sing Teron, Karlitang Doctor Sarsing Terang president ahut lo. La alanglitum pensi la direction aphan kevanlo. Si thanlinlo la opera haimu aphuthak. Si demonstration aphan si laso klem pon chot. Si aphi vangbom vangbom pen Karbi ta isi mobile theater klem pon te meji ma. Laso aphuthak lason vanglo he. Dak KSA Central Committee ahin pen chingvailo. Pen lasonsi Chandra Sing Kro methang mata initiative enponlo. Alangli secretary dobomlang laso. Chandrakanta Terang ke president lo. Si Karbi Mobile Theater parjap pon donak pusonsi pini vanglo. Si laso la mobile theater klemkle aphrang aphrang neli lapen Joysing Tokbi. Prai phak la ballet amokha, opera amokha la isi nitya natika pu le he. Lason aphuthak keklem lason kelun kekan lason than ponbom. Laso aphuthak amatsi aphi la mobile theater klem pon nangji pu-an ke abang ke isi akesung dokok ladak ke technician ahormu penang kenangsot do. Technical kali pulo tangte la isi mobile theater keklem pon akesung do. Lasi ladak dokave kepachok-etji aphan alam kan aphuthak atomo ke laso ateng padon nang seta laso atomo pen ako puthot isi technique pen laso la theater along keklem pon meji aphan lasonsi mathalo, lasi Baharul Islam aphan hang nangkoklo. Sar Baharul Islam masi methang vanglo, Bhagirathi ta vanglo. Alanglitum pensi kadokave laso setting thusi, laso ha imu alun ta laso ateng, alamthe ta laso atenglo setame, isi mobile theatre aphan laso setting thusi. Lasi kechoklim, laso theatre pachok, kepinchongji aphan klemponlo. Si la Taralangso la opera student pen keklempon kenangsot kethedung isi ali ke la henlo la. Haimu mobile theatre ta la isi lo. Karbi Anglong adangpi pen anparta Assam adet kaprek kaprek ason ta paklanglo. Sonitpur ta paklanglo. Guwahati Rabindra Bhavan along mate paklangponlo. Lasonsi penang nongnam kelong lapen nongnam son kachetha lason halaso apor ahut ke lason manlo. Laso mobile theatre ahut along masi neli methang kasonse ponthu isi do, Jirjar Akai pu. Si Jirjar Akai lapen Rongpharpi Rongpi. La ballet lo si Nitya Natika. Laso Vojaru. Lahai aphuthak ta neli methang matha ako laso mobile theatre along pen masi ako laso aphuthak paklangpon longlo. Si lahai isi kachethang kapachethang mate isi nongnam kelong. Laso kachoro abang ke neli ahin pen ta laso apor ahut longlo. Pen non ta penang keklem arat abangphu atum, akorte ingjir atum, artist sonsere cheparjan abangphu atum anta laso abang kachoro mate khobor labang ke non puta aning dover lang. Dan cholo. Opera alamthe aphuthak ke. Pini ove archi pendet ako kaprek ta nangli ketokpon dolang ma? Ove archi, laso alam arjan sonsedet pen aphi kaprek production keklempon dothulang, isi hini. La kaprek a-production angbong pen ke isi a-film abang do, labang ke Ahokma pu. La Ahokma abang ke Howraghat, Rajen Rongpi lapen Mongol Bey. Latum a-production lo. Laso Ahokma alam arjan along Sewali Teronpi ta haladaksi cheparjan chenglo. Lapen Jibon Teron. Alangli cameraman lo, laso kechengcheng ahut lo. Jibon Teron ta aphansi halaso abang ke la cameraman aphan hanglo. Sewali Teronpi lapen Dilip Bey Kamajo. La alanglitum hai Horen Tokbi, pen la Sangpi Terangpi, lahai alanglitum haisi ladak cheparjan abangphu manlo. Laso la Ahokma det pen aphi ako kaprek isi ni laso bene keklempon dothulang labang ke Nelamchak pu. Nelamchak labang to aphuthak ta lata Howraghat Rajen Rongpi lapen Mongol Sing Bey laso atum production amatlo. Si ini laso album aphuthak ta. Lapen Diphu pen isi do, laso Kronihang Production. La Kronihang Production abang ke la Biren Kro, lapen Borsing Kro atum laso production. Laso production along la kong ladak ta la Karlitang Joyram Tisso. La alanglitum si la lun amokha abang aphan ke palunlo. Pen Raju Rongphar, Bari Rongpharpi, lahai si alanglitum aphan laso Kungri Sumir Tan along abang ke palunlo. La anchot lo aphi ke Kala klempon pendet abang ko dothulang ma? Laso pendet pen aphi abang ke neli kaprek kaprek la KCS alongsi paibak ke cheparpudunlo, la KCS Central Committee along. Pima angdeng ketang lahai thang anchot lo. Lapen lun tomo lahai abang ke klempon bomlang non, ta klempon bom, lun sonse pon bom. Bang aphansi pipon bom. Lason palun bom. Laso la anchot lo la. Lun aphuthak, mate film aphuthak amokha anta. La non nang, non kevangji nang sitame nangli ketokpon dolang ma? La non na kimi ke kesonse thu alun amokha, alam amokha. Lahai non, la non mat ke thandak ke thekthedetlo. Tame la klangpo. Lapen si ini alun lapen alam aphuthak laso aphuthak klangpo. Lapen te isi kesonse pon do neli isi te keklem pon so ining hang non amat keklem pon ma kitab aphuthak. Kitab. Lo aphuthak keklem ni so pen matha. Mane la lamkan aphuthak. Laso aron. Lamkan aron aphuthak keklem la drama workshop along kelong an, training along kelong an. Laso training along kelong laso ateng laso aphuthak laso aron amukha, lamkan keklem laso aron amukha, laso do belek. Laso aphuthak kitab paklangji aphan ning hang. Si la non DTP kori bom, la Yusuf atum masi non ako ke DTP kori lang lapensi laso aphuthak kepaklangji aphansi neli matha. Pen isi hini kepangrum la lamkan along an. Aphuthak laso photo amukha. So record abang ajak chelongle lang laso tanglote la laso kitab aphuthak ta klangpo. Lahai lo ke sonse pon aphuthak ke. Nangli la Karbi alun la ketok pining pen la aphrang pen non an jir ko-an bat dopo? Lun aphuthak jongsi pudam pulote methang ta chetherak do. Lun neli ke kelun lapuson kethek abangphu ta kali. Man ning hang do ketok isi hini lason ketok do. Lun ajak ketok alun amukha lason bang aphan kepalun lason do. Ta methang pen kelun abang ke laso abang ke therak ta therak do, kethek ta thekthe. Lun paipe amukha ajak isi hini lason kelun do he. Ta lun paipe mane la modern alun paipe la ta barim ke thekthe. Barim. Da lun ilun ke ning hang o setame la prai bhag alun kedo-an alun ta methang la kepasi-i, kevot, kepasi pen lason abang kelun abang si ke. Ning kepachok, hang. Kepachok lason si ke-ong. Si lun ketok cheng pulo jongsi langdam pulo tangte la Sampri Adaphrang, pu Sampri Adaphrang kethurhun menan. Kethurhun menan. Amtar peng amang, ija dini kevangpo. La ini Rengkai Tipi aphansi palun cheng. Oh, laso alun aphuthak halo ketok cheng. Lapen laso alun abang ake Padma Shri Rongbong Terang. Alangli methang mata laso alun arju-o pusi ya. Methang ke chongmaipi along, Karbi chongmai, khei chongmaipi along ta alangli methang mata appreciate neliphan son dolo. Kachoro lason dolo. Pen alangli laso alam aphuthak rat angno ta laso jailo. Laso alun aphuthak. Lapen thu abang ke penang laso kepalun, Bari Rongphi Rongpharpi aphan kepalun, Maching Ase Kelang pen chenglok, Ove Hathi pu lason pen chenglok la, Ove Hathi along alun amukha, lapen ajak la Raju Rongphar, la mata alun lo, Raju Rongphar. Lapen Horen Tokbi ta prai bhag alun dolo, la nangtum la YouTube along search lote la theklongji. Lapen kopilo Robinson Kro, lapen la Joysing Kro. Dak Joysing Kro non akimi singer atum lo. Najima Rongchehonpi, Rengkai Tipi, lapen non akimi a-singer lo. Kangsa. Lunsepi kemanji aphansi bor-ilo lasi Sima Ingtipi, Biswanath Pathar. Son do lapen Akangsha Inghipi. Lahai alanglitum kelun amukha aphuthak prai bhag neli akimi ke sonse do. Pen non penang le thot ta. Non kevangji lang ke ta pini film tok ponsi lang ma? Film aphuthak pulote la drama lo, film ke isivet lo, lam arjan pen lam kan ke isivet hormu, setame. Sat kacheprek kedo he, si aroi ke anta isivet lo. Lam kan aphuthak pensi lam arjan tame po. Tame ahormu abang ke lam kan atomo isi hini laso ketok do. Lam kan atomo aphuthak ketok pensi ako la lam arjan along pen mata sonse imedet lason do. Si neli kematha klemrappet aphuthak lahai kumne a-memory padonang, ha laso mota padonang pu kematha pen do, neli klemrappet ahut Joysing Tokbi pen, non journalist Joysing Tokbi pen keklem Mojadar aphuthak. Neli methang ra cheparjan. Non photo ado kobita do. Lapen te isi la Kangting Sam ke alangli methang ke samse aphuthak do. Pen Soising Rongpi ketok, Soising Rongpi, Diphu Soising Rongpi ketok la O Ning Ok Chiri Damnang. Pen neli methang asonse ta do Rupat Chithi pu. Demonstration along Karbi Youth Festival ho aphrang aphrang laso paklanglo. Rupat Chithi laso aputhak la Bari Rongpharpi, Kaban Rongpharpi, Kajirolek Thepi, la alanglitum pen penang acheparjan laso telo, pen Bobby Ingtipi, actress Bobby Ingtipi. Lahai atum pen keklemrap, Hori Timung. Lahai keklemrap pen laso alamkan amokha isi padonang pu lahai amokha mathasi, neli laso kasonse, lason tonkokok, lason do. La-an cholo drama mate lamkan aputhak kasonse aputhak abang. Lethot jirthom phli laso ke-release tang alun amokha do, neli methang abang ke Dongkamukam. Oh, kali, Baithalangso, Baithalangso, Serdihun Aklam Rong Aje along aphan nangtangloklo. Lasi alangtum dak release do. Neli lun amokha, labang ke la Najima Rongchehonpi, Joysing Kro, la alanglitum si kelun alun amokha Rengkai Ingtipi, la alangtum si kene release lo. Lapen non keklangji lang laso alun aputhak dolang, kisuman la Robinson Kro pen Kangsai Ingtipi, Sima Ingtipi, pen laso Najima Rongchehonpi, la alanglitum kelunji alun keklangji. Laso dolang non, music kadokave aphan ke-arrange abang tang-etlo pusi birta nangpi. Non recording aphansi chonghonglo, lasi la non last year mate non December mo, November, December mo laso ke-release detji aphansi atum matha. La-an cholo la lun aputhak neli ke. Lasi nangli, mane, tomo hai sitame tok do ma? Tomo aputhak lason ave, ave mate lason neli lapu ning kematha tap pen lason ketok, lason do. Isi kechunchedet mate laso katikuk rem rem laso ajak atomo amokha neli kasonse do. Isi abang ke ene Sot Recho pusi neli ke-irdam sitame ene original Sot Recho atomo abang ke lason kalidet tahai. Sitame isi Karbi atum isi struggle, Karbi atum ha aphrang pen nangkachetong. Laso isi film aphan mate kaprek kaprek aphan lason meji so aphan keklem laso ketoktang do. Sot Recho aputhak keklem laso script ketoktang lason do. Atomo ketoktang do lapen isi hini laso Karbi atum abarim. La kene kopilo la pangri pangdon aputhak laso keklem. Aputhak laso tame Rang Mukrang, lahai Hemphu Mukrang Rasinja, Long Mukrang pen Rasinja, lapu laso, halaso ahut avi aputhak isi hini pachingbarsi, isi kasonseji atomo laso abang. Chunpune chunchepune isi Paklangji aphan abang ke ning hang. Ke laso kabor itu angdeng si bikok laso anchot. Anchot lo. La anchot lasi akabarim atomo abang la-an ave laso methang pen ning kematha pen akimi. Son keponthu. Laso aputhak anchot.